You are God, Dios bo ta principio y bo ta fin. Oh mi Dios, you are God, bo so ta Dios, Señor. From the beginning to the end, di principio te fin bo ta Dios. Yahweh ke invitabo la ke Dios ku kumins'é bon obra den bo terminé. Awe tin un hende bo salud, oh ta ta den debilidat, bo salud a trompeká. Laga Dios terminá su obra den bo awe mainta. Juene bo famia, kosnan a kuminsá bon, pero kosnan a bira turbulento. Laga Dios awe mainta terminá su obra den bo kas. Juene awe mainta Señor a yama bo pa siguié. E ke bisa bo mi ta bai terminá e obra aki den bo, den e nòmber di Hesus. Oh, haleluya, haleluya. Danki, Señor, pa bo presensia meimei di nos. Oh, yes, Lord. Bo ta Dios, Señor. Bo tin tempu i seizunan den bo man. Awe segun bo ta skucha, mi ke invitá di kurason. Hende di tur kaminar di bida independiente di religion, denominashon, nòmber na ken bo ta afiliá, independiente di di bo status soshal, ekonómiko, preparashon akadémiko, bario ku bo ta, género, no importá, riku, pober, orientashon polítiko, algu evitá bo bin tende e palabra di Dios poderoso. Señor, si bo ta skuchando awe meinta, bo ta un di Dios su skohínan. I di ta su karné den nos, bo ta bendishoná awe meinta. I Señor ke bendishoná bo awe, pasobra e tèks ta bisa, Bai na kas di alfarero, i einan Señor lo papia na bo. Ayera meinta mi ke bisa bo, ora na final nos a banda rodia den e sala aki, hende bisa bo nan a sinti e presensia di Dios. I sinti kon Señor a toka hende. Awe mainta ke mishi ku bo. Awe mainta ke termina su obra den bo. Esun ku a forma bo den barika di bo mama ke bisa bo, Laga mi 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 soñonan ku bo, mi plannan ku bo ta grandi. Laga mi termina mi soño ku bo. Oh, awe mi ta invita hendenan di tur kaminar di bida. Oh, bin. Esaki ta e ministerio ku Dios usando den e ora den forma partikular. Den un forma particular pa alcansa cu un mensahe di speransa y salbacion humanidad. God from the beginning to the end. Hallelujah. No tin lugar pa argumento. Bo ta Dios. Mi sa ki plan bo tabata tin awe meinta, pero mi ke invita bo den sirbishi bendiciona aki. Habri pa tur hende. Caminda everybody is more than welcome. Pasobra serka Dios no distinguí, no distinshon ni hebreo, ni griego, ni liber, ni katibu, serka Dios no. Ni na e ministerio, e movementu, ora di poder aki tampoko. You are more than welcome. God bless your soul. God, my God, there is no place for argument. You are God. Bo so ta Dios. I Señor, obviamente mi sa ku un bia mas Bo te mustra Bo poder den lugá aki. Bo poder pa hasi kosnan ekselente, Señor. Oh, na bo sea honor i gloria den tur siglo di siglonan, Señor. You are God all by yourself. Danki, Señor, for your presence. Beginning to the end, there is no place for argument. There's God by yourself. The end. There's El Shaddai. There's no place for argument. God from beginning to the end. There is no place for argument. God is God. Wak e bobo sa bisa den su kurason ku no tin Dios. Oh, I praise you and I lift you up. You are God. Let me lift him up and lift him up with me as we praise him. As we lift him up. Su palabra ta bisa, es ke Señor a bisa, manera e kolebra wòrdu halsá riba e staka den desierto. I ken ku kolebra venenoso a pika i ku a wak na e kolebra halsá riba e staka kaminda ta indikashon ku Señor a triunfá riba Satanas, morto i piká. E sting, e mordé di kolebra lo bo haña bida. O awe meinta den e sala aki. Tin un hende enfermo. Tin un hende ku tambe kolebra a morde. Tin un hende ku bida a morde bo. Tin hende ku awe bo salud a wòrdu mordé dor di piká. Tin hende awe bo famia a wòrdu mordé dor di piká. Tin hende awe kisas finansieramente bo ta mordé. Tin hende awe bo a pasa kos den e bida aki. Hende bisa bo kos, hende a kibra bo. Tin hende awe un hustisia wòrdu hasi kontra bo. Tin hende awe algu a pasa i a bòltu bo bida, un kanser, un malesa. Kiko ta ku awe ta kousando bo tristesa, doló? E piká tabata kousa doló i morto. Emoshonalmente bo ta morto, bo ta heridá. O Señor ta bisa, Ken ku hinsa kara, wak na e krus, alsá. Asina e Yu di Dios lo ta alsá, lo haña nan sanashon. Awe mainta nos lo halsa haltu e bandera. Mi ta invitá bo awe mainta, bo fe lo saná bo, bo fe lo salbá bo, bo fe lo kurá bo di mordenan. O bo fe lo sana bo heridanan. Bo fe lo para e sangramentu. Pero fe no ta un palabra, mi rumannan stimá. Fe ta un akshon di fe. Dios ta papia i ora bo aktua riba su palabra, loke Dios a bisa ta sosodé. Wak, e di ku Pedro i ku e disipelnan, Sali bai den awa mas hundu, Señor ta papia duna un mandato. P'esei fe ta obediensia. P'esei nos papia di obediensia di fe. Fe ta obediensia. Ta ora nan di Señor riba bo palabra, pasobra pa papia nos ta bai. I ora nan a bai, nan a kohe piská ku nan sa unda buta. E muher di, Si mi sali, si mi touch e zòn di su bistí, algu den dje a bisa ta Hesus. Ta Hesus di Nazaret a pasa. Si bo touch e zòn di su bistí lo bo ta saná. E muher di, Mi ta sali bai. Hesus ta pasa, e ta pasa, e ta mira Zakeo den un situashon difísil. Un hòmber ku un bashí, ku un tristesa. E bida ta bashí, e bida bira monótono. Ma el a mira ku Hesus ta pasa. E di, Si mi por bai kaminda Hesus ta. I Hesus ta wak su bin kaminda mi ta. Bafe e pala e bin pasobra mi ke bai bo kas. Awe rumannan, ta invitá bo, no laga nada stroba bo. Awe Dios ke terminá e obra den bo salud, den bo bida. E sangre la kuminsá den si si bo bin Semana Santa bo no por kere risibí e e ami ta mira awe konklushon dje dos simannan aki intenso. Awe tema ta laga Dios terminá loke el a kuminsá. E no a primintí bo, e no a bisa bo, e te bendishoná bo, bo no sa na unda bo ta mi ruman. Laga Dios terminá su obra awe mei. Sali prepará pa bo bin pasobra ta den un ora for di awor e alabansa ta kuminsá. Ta bai ta sumamente bendishoná. No sea desobedesido. Fe ta bin di tendementu dje Palabra di Dios. Si bo ke e fe grandi, e fe ku ta move montañanan, e fe ku ta obra milager, e fe ku ta kita tur opstákulo, e ta bin di tende e Palabra di Dios. I den i tende ke men obedesé, respondé na e Palabra di Dios. Awe mainta mi ta bo respondé. Ami tin ta bo denter mi kurason. Wak nos interes ta bo salbashon. Mi interes ta bo bienestar. Nos ta buskando ni bo sèn ni bo plaka. Nos ta buskando obviamente fama ni siguidó. Nos ta buskando nos ke yama pekador arrepentimiento, hende pèrdí na salbashon, hende enfermo na salú, hende kurason kibrá na restaurashon, matrimonio destruí na bida abundante. Nos ta yama ainda pa proklamá kosnan bon notisia, e haña agradabel ku Señor ta hasi kosnan nobo den bo bida. Pakiko bo ta duda? Sali bo bin awe na e sentro kaminda tur kos ta tuma lugá, e sentro di akshon, kaminda kos ta sende sende awe mainta, manera nan ta bisa oyendia. Kai Kolonel Kai Wenker kore for di Marinier Kazerne, for di Gooseweg pa Marinier Kazerne. Einan bo ta mira Radio Del den e sala ku Dios a forma. Ku Dios milagrosamente a inspirá ku Señor di traha un lugá speshalmente pa esnan kibrá, pa esnan ku ta skucha por yega i tende mi palabra. O Dios, mi ta alabá bo awe-mainta pa e kosnan maravioso ku ta bai hasi. Danki, Dios, ku bo ta e Dios ku ta sana, bo ta e Dios ku ta restourá, bo ta e Dios ku ta bendishoná. Bo ta Dios ku ta lanta hende tumbá abou. Bo ta Dios ku kambia awa den biño. Dios, bo ta e Dios maravioso. Oh, Dios glorioso. Dios maravioso. Dios ku duna viktoria, mi ta alabá bo, Señor. Oh, Dios ku ta laga e pober bisa mi ta riku, e kibrá bisa mi ta kontentu. Oh, Dios, mi ta alabá bo, mi ta bendishoná bo nòmber, bo meinta. Oh, mi ta ta korona bo meinta, i nos ta alabá bo, Señor, and worship you. We lay our crowns, we lay our crowns and we worship you. Oh Lord, I lay my crown and I worship you. Come and worship him. Thank you, Señor, pa bo presencia. Oh, yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you for your presence. Bo presencia, oh Dios. I riba dushi djadumingu aki, djeseis, sí, djeseis di aprel, aña binti binti tres, den nòmber dje úniko Dios berdadero, Jehová den tur su dimenshonnan, Kreador di shelu i tera, laman i fonteinnan di awa. Den nòmber di e gran e ami ta, e Dios ku ta Dios di diosnan, Señor di señor, Rei di reinan. Den nòmber di Jehová nos Sanador, Jehová Nissi, Jehová Shammah, Jehová Shalom, nos pas, nos bandera, nos speransa, nos provedor. Jehová nos Dios. Den nòmber di e Todopoderoso, obviamente, nòmber ku tin poder. Den e nòmber di Jesucristo nos Señor, esun ku a muri na e krus, ku nos a rekordá i selebrá su morto. Nos a rekordá su entiero. Nos a rekordá su deramentu. I nos a resusitá ku de bida nobo, e nos Salbador. Esun ku a muri pa piká i salba nos, ku pronto ta nos Rei ku ta bini den gloria. Den nòmber di Spiritu Santu, e Konsolador. Duna na nos, primintí na nos, Dios su presencia huntu ku nos i den nos awe mainta. Mi ta saludá bo i deseá bo un siman, un djadomingo, un komienso di siman sumamente bendishoná, mi ruman. Ta mi orashon ku e Dios ku a primintí ku hende lo busk'é i hañ'é, Awe mainta bo tin un enkuentro kuné bo añe ta mi orashon di kurason. Ta mi orashon ku awe mainta Dios lo ta kambia atmósfera, kambia atmósfera den bo kas. Ta mi orashon ku awe mainta Dios fiel ku a bisa mi ta rekompensá esnan ku ta buska mi. Bendishoná bo ta mi sertesa, ta mi seguridat ku Señor di bo ta buska mi lo bo haña mi. Bin busk'é awe mainta, lo bo no bai ku nada drenta den e nòmber di Hesus. Sea bon bini Señor, sea bon bini o Dios, Spiritu Santu di Dios, bin move Señor, bin move kurasonnan o Dios. Danki Señor. Felismente nos tin nuebe or i nuebe minuut bo den sintonia di emisora. E radio ku ta diferensha riba bo dial, e Delta riba bo dial. E Delta, palabra Delta ku men diferensha riba bo dial, 92.7 FM. Bo ta den e ora di poder. I kere mi ku Señor ta manifestá ku poder den lugá ku awe meinta. Ya el a manifestá kaba. Si bo no ta kere test awe mainta e poder di bini di akuerdo den orashon. Oh, mi ta skucha testimonio realmente di un dama ku a yama i e ruman a bini di akuerdo kuné den orashon. Mi ta pone dos numero di orashon ya pa bo pa bo test e poder di bini di akuerdo den orashon. Ocho seis nuebe binti un sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Oh Dios, awe mainta mi ta alabá bo i mi ta bendishoná bo nòmber den e nòmber di Hesus. Haleluya, haleluya, haleluya. I bo ta den e ora di poder. Bo den e ora di maravia. E ora ku Señor ta manifestá ku poder. Su promesa ora e ta bai na su disipelnan ta esaki, Boso lo risibí poder. I boso lo ta mi testigunan, boso lo testifiká, boso lo bisa, boso bisa boso loke a mira, loke a biba, loke boso a biba. Boso lo ta mi testigunan den Herusalèm, Samaria, Hudea i te na último parti di mundu. O awe mainta, mi ke bo eksperenshá e poder di Dios pa salba na promé lugá. Pablo di, Mi no, apòstel Pablo di, mi no tin bèrgwensa dje evangelio, pasobra e ta e poder di Dios pa salba. Poder di Dios pa salba hende for di morto, piká, kondenashon. Pero salba hende di kondenashon, salba hende di depreshon, salba hende di malesa, salba hende di pobresa, salba hende di lágrimanan, salba hende di miseria, oh, salba hende di kadenanan, salba hende di prizònnan ku tin nos mará, sap, salba hende di depreshon, salba hende di desesperashon, den e nòmber di Hesus. Nos ke mira bo gloria bawe mainta. Felis mainta, Kòrsou. Ta bo sirbidó Aisha Lucena bai bini konosé n'e programa Ki Ora di Poder, invitando bo di kurason pa bai mainta tur ku por. No laga moe nos bo forbei. Dios tin su seizon, Dios tin su tempu. Fe ta bini di tende palabra di Dios. Bo no lo bo no drenta sali mesun kos. Mi ke bo join e ehérsito di hendenan ku eksperenshá ku ta eksperenshando e poder di Dios den e sala aki. Espesial e sala spesial di orashon. Tin un hende algu tin un situashon ferfelu den bo kas, den bo salud, den bo finansia, bo ke un orashon poderoso awe. Na final nos tin e sala speshal di orashon ku nos ta resa ku hende. I bo sa kuantu hende ta konta kon nan a drenta e sala bou di lágrima, e kuarto partikular te patras aya nan a drenta ku lágrima. Pero ei nos a resa, nos bin di akuerdo i riba e mandato di Señor kosnan a sosodé. A bibi bo bo fe, ruman. No laga nos ta desobedesido. Bo sa kuantu bia pa milagro tuma lugá paske Hesus mester hasi? Reprendé falta di fe. Anto falta di fe ta falta di akshon. Awe meinta, algun lo pèrdè nan blessings by disobedience. Abo no, pero no sea desobedesido. Abo tene invitashon, abo respondé i bin. Ta djadumingu meinta, p'esei nos tin servisio aki tambe, so hopi hende no ta trata disponibel, ta por p'esei nos pone n'e orario aki tambe. Antes nos ta hasi anochi, ke mi no por biaha hende ta kansá i kargá, pero ta un servisio di evangelisashon, ta un servisio speshal di prediká evangelio na tur tribu, lengua i pueblo, pero den un momento ku ami no biende por no laga nada stroba bo, obviamente. E di buska promé e reino di Dios, hustisia i tur sobrá kos ta bini di mes. Kiko bo spera obviamente? Mi ta pone dos suma di orashon pa tur persona ku a bisa Dios terminá bo obra den mi. Tjue bo salud mester di un toke di Señor. Tjue na bo matrimonio bisa Señor terminá e obra Señor pa permití mi kos tan bon pero e kosnan ta difisil. Tjue na bo finansa den situashon sumamente difisil bisa Señor obra den mi. Tjue na bo meinta emoshonalmente bo ta asina heridá ku Señor tin di forma bo un bia mas. Tin un hende plechá awe mainta, un hende no ta mira salida. Mi ke invitá bo awe konfia e Dios ku a bisa, Laga mi terminá e obra aki. Laga mi saka bo for di e pos di lodo pa no bira bo baranka. Ami di saka bo na bo un kantika nobo. Mi ta kohe klei aki forma bo un biaha mas. Ken bo ta awe mainta? Sali, sali bo kas bo bin, pero si bo no por, No duda pa yama nos mi pone awe mainta e e kaha e di orashon i Señor bisa mi ta bai termina te nos Señor mi ta kue mi ta forma bo un biaha mas mi ta bai usa awe e mesun teksto dje ayera tantu den meditashon komo den e mensahe pasobra tin bia Señor bisa bo tambe papia un biaha mas na mi pueblo papia un biaha mas na mi pueblo pa e sink pasobra e tema dje si bo kompronde ruman bo a kibra si bo kompronde e tema dje ayera bibe baña e Victoria riba Satanas, victoria riba piká, victoria riba debilidat. Si bo komprondé e mensahe aki, baña poder pa triunfá, poder pa alkansá tur kos den e bida aki i den e siglo ku ta bin, bida eterno. O Señor, mi ta laba bo. Mi tin dos número awe mente, pues pa tur ku ta mester di un palabra. Bo bisa, Señor, abo tin di sklama na Dios awe mente, Señor, terminá bo obra den mi, restaurá mi, mi kas, mi famia, mi sal, mi relashon ku Dios. Mi ta hasi yamada awe menehenan ku un tempu sirbi Señor. Un tempu bai iglesia, pero masha pa deskurashá, pa desanimá, pa backslide. Awe si hermano hende pa bolbe bèk na dje. Nos ta den tempu speshal. E ta wardando ku pasenshi ku algun ku mester bin, bin awor, ruman. Tin fita bo awe meinta na un biaha mas den ministerio aki ku no tin frontera, ku no tin barera, ku no tin drèmpel ku ta stroba bo di bin, tur hende ta wèlkòm. Nos no ta distinguí religion, denominashon, edat, status soshal, ekonómiko, ken bo ta, you are more than welcome. Pasobra Dios ke hasi bo mas ku vensedor. Den e nòmber di Hesus. Danki bo presensia, Señor. Pa bo cumpleaños awe mainta masha masha pabien Dios bendiciona bo cu bida cu salud. Un celebrando cualkier aniversario cu exito no por sigui cu Dios di tur gracia. E Dios cu ta bendiciona su cos tan bon bendiciona bo cu salud cu abundancia. Ku Dios sigui bendishoná bo matrimonio ku bo ta selebrá aña kisas. Dios bendishoná bo trabou. Dios bendishoná obra den bo man, bo entrada, bo salida. Whatever bo ta selebrá awe, ku e éksito no por sigui den e nòmber di Hesus. Pa bo enfermo di bèrdat, mi ta roga Dios di sanador, e Jehová ku ta sana ke pone su man riba bo i restaurá bo. Pero si bo malesa no tin kura, e ta terminal, awe pone bo konfiansa den e Dios, pasobra si e disidí di no kura bo, si bo ta mester tin e don di bida eterno, mi ke bisa bo, di mi ta resurekshon i mi ta bida. Esun ku kere den mi, anke morto mes mester bin, lo bo biba atrobe, bida di kalidat, bida eterno, bida ke men tin morto, ni malesa, ni sufrimentu, ni doló, ni lágrimanan mas, pasobra e promé kosnan aki a pasa. I mira tur kos a bira nobo, palabra di Dios ta bisa den Revelashon. Oh, pa abo ku lanta wei mente kibrá, bo kurason ta destrosá emoshonalmente, un situashon ku tin bo ta kousa tristesa, lágrima, depreshon, soledat. Awe no kere bo sirkunstansha, e ku bisa bo lanta riba. Awe ke invitá bo lanta riba, lanta riba pa hasi kosnan nobo den bo, e ke hasi un diferensha den bo bida. Algin fita bo lanta riba. O awe ta bisa bo lanta riba mi ruman, no keda bou nan, ta bai lanta bo awe. Mi ke invita ta mi orashon ku e Dios ku ta lanta hende, e Dios ku kambia atmosfera a interveni den bo kas. Ti invita bo tambe awe meinta, laga Dios termina su obra den bo. Laga e lanta pare si bo kana den viktoria, den un hende nobo. Laga e restorá bo soñonan riba tur kos, su plannan. Maraviyoso ke tin pabia di su plannan pabia di ku bo no ta pa tristesa, no ta pa doló, e di mi plannan no ta pa desaster, sino pa bo tin bida i bida abundante. Te enemigo a bin pa hòrta, mata, destruí, e di mi a bin pa bo tin bida abundante. Awe meinta, bin bo tambe, mi ruman, den e nòmber di Hesus. Bin move den kurason awe meinta. Pa bo ke lanta awe meinta, bo matrimonio, bo finansa. Ta den un crisis. Bo ta den un crisis emocional, bo ta den un crisis awe ruman. Situacion hopi dificil, bientonan a supla di tur banda con di bo embarcacion. Oh, awe tira cochenan a bin ta come bo fondonan. Oh, come bo matrimonio. Oh, come bo pas, come bo goso den e nomber di Jesus awe. Señor ke extendé man i calma tormenta awe e ke bisa bo mi ta bay reprendé nan. Pero bay na cas di alfarero si mi ta forma bo un bia mas. Mi ta duna bo tur loke a wòrdu kitá for di bo. Awe ta un momento di restauracion. Laga mi terminá mi obra den bo, e ta bisa bo awe. Bo ta bay ta, bo ta bay cana den victoria, bo ta bay cana den hende nobo. Laga mi haci cosnan nobo den bo. Bin awe mei den e nomber di Jesus. Mi ta confia Dios awe mei den cosnan maraviyoso den e nomber di Jesus. Danki Señor bo presencia awe mei ta. Pa abo cu awe mei tin loke mundo ki por duna. Bo tin kisa bo ta bisa mi ta cay den e categoria di cu yu den problema, mi no ta den e categoria di hende cu malesa, mi tur cos ta okay. Mi ke pa bo sa ku ainda bo tin e problema ku nos tur tin. Nos tur ta kondená pa muri. I pa e problema ei bo no tin solushon. I bo seguro di bida, bo seguro kuantu ke ta, no ta garantisá bida. Ta bida ta únikamente den Kristu Hesus, esun ku a muri pa nos pikánan, pa nos bida. Bo tin mester di Kristu. I by the way, mi a deskubrí tambe, i tur ku a biba a deskubrí mesun kos, ku den mundu aki tin un momento, no importa kuantu kos bo tin, Ta sobra un bashí ku nan no ta yena. Tin un bashí, bashí spiritual, plaka no por yena. E bashí tin un forma di nos Señor, nos Kreador. O el a forma den su imágen i semehansa, tin e forma ei. Bo no por yen'é ku plaka, bo no por yen'é ku poder, ni ku outo, ni ku fama, bo no ta yen'é ni ku plaser. Ta keda un bashí. P'e enfrentá bo awe, bin tuma e awa pa nunka mas bo alma tin sed. Bin, bin tuma e awa ki awe meinta. Bo alma lo no tin sed, lo bo tin e pas di Dios, e goso di Señor. Oh, mi ta invitá hende awe meinta, hopi entre, entre, laat mi siña mas awe meinta, entre bo situashon kambiá i bo situashon aktual ta pará dis fe, bo sa, si bo por a kere Dios, mi ruman. Si bo por a kere Dios, konfia Dios i bo esfuerso di fe, Señor lo rekompensá bo fe den e nòmber di Hesus. Dios bendiciona. Mi ta haci invitacion na tur e rumannan particularmente cu siman pasa entrega di bida na Cristo Jesus pa obviamente bo no perde e tema poderoso aki. Dios termina e obra cu el a cuminsa den bo. Den e nomber di Jesus. Spiritu di Dios, bin move Señor. Nos no ke bai te ora bo revela bo mes, bo mes. O Dios, danki pa bo presencia. Danki pa revela bo mes den ora di poder. Awe Dios, bo ta tur cos di berdad. Oh Spiritu di Dios, awe mainta. Have your way, have your own way in this place, Lord. Oh Dios, danki. Abo kisas mará na kadenanan di bisio, ataduranan, komportashon ku bo no ke. Praktikando piká loke bo no ke mas. Den e nòmber di Hesus awe mi ta konfia ku e spiritu di libertat Ku Dios terminá su obra den bo na bo viktoria total riba debilidat, riba bisio. Duna bo e donnan di e Spiritu i e fruta dje Spiritu, ruman, mi ke bisa bo ku ta poder, ku ta dominio propio no di hende sino di Dios. Bo no pèrdè palabra wei mei ta sumamente poderoso i maravioso. Danki Señor pa drecha situashon. Thank you for your presence, Lord. Bo presencia, Señor. E ta cambia atmósfera, oh Dios. Oh Dios. Bo presencia, Señor. E ta trece, trece libertad. Yes, God. Yes, God. Yes, God. E ta trece libertad, Señor. Te bendiciona bo nomber, Señor. Oh Spiritu Santu di Dios, have your way in this place, Lord. I pa kualke sirkunstansia ku mi no a menshoná, ta mi orashon ku Dios ku si ta skucha, sklama na dje awemente, kisas mi no a menshoná bo sirkunstansia, pero awemente sklama na e Dios ku a bisa boso lo sklama na mi i bin hasi orashonnan i lo mi skucha boso den e lugá aki, Señor ta deklará. Awe mainti mi ta pone dos suma di orashon pa bo, tres bia ocho sero un binti i tambe number ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Dios bendishoná bo mainta aki. Señor Dios hasi tur e diferensha den bo bida awe mainta. Danki Señor pa drecha e situashon. Tambe abo obviamente meditacion di palabra ku mester prepara bo tambe segun bo ta skucha, segun bo ta skucha prepara bo tei pa bo no perde nada nada dje alabansa poderoso obviamente. Dios bendiciona bo obviamente. Ta bai duna bo obviamente e meditacion dje palabra di Señor. Bo ke atmosfera kambia, bo ke bo situashon drechá, bin den su presensia. Bo ke libertat, bin, bin den su presensia. O God, bo ta meimei di nos, riba mei ainda aki, Señor. Danki, Señor, bo ta meimei di nos. Nos ke mira bo gloria, ba. Riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Oh, nos ta di mas di bo presencia, Señor. Thank you, God. Thank you, God. Nos ke mira bo Nos ke mira bo gloria, gloria, ba. Laga e ba bo mente, Señor. Yes, let it fall, Lord. Nos ke mira bo gloria, Señor. Si bo sabi ser, nos ke mira. Nos ke mira bo gloria, Señor. Bo ta meimei di nos obviamente, Señor. I awe mainta mi ke medita ku bo, mi ta ripiti e mi desishon djayer. Ami sa bo Dios ta bin papia di dos bia. I ora Señor bolbe papia. By the way, atencion pa e di dos biaha. M'a menciona e siman pasa. I den un estudio, hopi be Dios ta e Dios di e segundo, the second one. No tabata, bo repará, Kain. Kain ta e promé, Abel e di dos. Tabata Dios su skohí, Dios su yamado partikular. No tabata Esau esun promé, sino Jakòb e di dos. No tabata di Abraham tabata Ishmael tabata e promé, ma no ta Ishmael, ta Isaac e di dos. Bo ta ei? No tabata Abram den su promé salida, su segundo salida bira Abraham. No tabata Jakòb su promé salida, e ta sali komo Jakòb, ma despues ta bira Israel. E stemp, e gloria dje segundo templo ta mas glorioso ke promé. Dje mesun manera mi ke bisa bo no tabata e promé Adam, sino e segundo Adam. Awe mi ke invitá bo tambe. Dios ke hasi un bia mas den bo bida. Esnan ku un tempu a sirbi Señor pero bo a deskurashá den bo promé salida, mi ke invitá bo na bo segundo yamada. Bin un biaha mas. Di un biaha mas. Palabra di Dios awe for di buki Jeremias diesocho, mi ta meditá riba e di dos bia ora Señor bolbe bis'é. I e palabra di Señor a yega na mi, bisando, Lanta i bai na e kas di alfarero, i ayanan lo mi anunsiá mi palabranan na bo. Awe palabra di Dios yega na bo bisando bo, Bin na kas di e alfarero, e ke forma bo un biaha mas. Bin na esun ku ta traha klei, bin, bin na esun ku ta forma hende. P'esei e sal ke un sala di formashon i transformashon i reformashon. Dios por bolbe hasié. Awe bin sa kiko bo a pèrdè. Awe ki bisa bo, Laga mi forma bo un biaha mas. Laga mi terminá mi obra den bo. Laga mi kaba loke mi a kuminsá. Give me a chance. O dikon nos asina kabesur i terko? O hopi den lo pèrdè bo bendishon pa desobediensia. Beibel ta bisa bo, sa dikon esnan di promé no a drenta? Nan no drenta e primintí pa desobediensia, nan kadaver a keda tirá den desierto. I awe tin hopi hende ta pèrdè nan oportunidat, keda den sirkunstanshanan di doló, tristesa i morto pa desobediensia. Pero abo ku ta tende su bos awe mi ta rospondé bisa, Señor, ata mi aki. E di bai kas dje alfarero. I awe mi ke bisa bo, e alfarero no ta ami. Mi tin poder pa transformá bida. Ma e Palabra di Dios poderoso ku Señor lo manda atraves di dis instrumento aki awe mainta mi ke bisa bo, e Palabra di Dios si no ta bolbe bek bashí. Ora e papia, e di bai n'e kas di alfarero i einan lo mi papia na bo. I bo sa, ayer mainta ora nos a banda rudia den e sala aki i nos a papia i Señor a move, bo por a sinti e presensia di su lugar aki awe mainta, ayer mainta. Kos a kambia ruman mi ke bisa bo. Awe ki bis'é ora ei, Lanta bai na kas di alfarero, i lo mi anunsiá mi palabranan na bo. I ora ei mi a baha bai na kas di alfarero. Ora mira kende ta hasi semper, hende ku mira Dios move ta rospondé na Dios su invitashon. Nan ta rospondé na Dios su mandato. Di e ora ei mi a bai. Pedro di, Señor, riba bo palabra. E hòmber di mi ta bai Siloam, no importá kiko pasa. Pedro di mi ta kana bin riba e awanan. Wak kiko Dios ta rekompensá ku disidí mi ta lanta bai. Awe mainta tin un hende te ainda pa skucha so. Pero abo tin lanta bin den e nòmber di Hesus. Awe ke bo lanta bin. E di nèt ora el a yega. E alfarero tabata traha un trabou riba e wil. E tabata hasi un trabou di un obra di arte. E alfarero, esun ku ta forma, esun ku a forma bo ku ta Dios. Ma e pòpchi ku e alfarero tabata forma ku e klei a frakasá den su man. Aparentemente el a frakasá den su man. Bèrdat ta Dios a forma bo e promé bia. I di fe den barika di bo mama mi a konosé bo, ta mi a forma bo. Di promé ku mi a forma bo, promé ku ami a forma bo, atenshon, di promé ku mi a forma bo mi tabata konosé bo, ta mi a forma bo den barika di bo mama. Pero tin hopi hende ku a wòrdu bon formá den barika di nan mama, pero na kaminda, na kaminda pa frakasá, na kaminda gòlpi di bida a hasi bo frakasá. Na kaminda flecha dje enemigu hasi bo aparentemente frakasá. Na kaminda kisas bo matrimonio frakasá. Na kaminda bo a kai. Na kaminda palabranan duru a hasi bo un hende awe ku bo no a logra bo metanan di bo soñonan. Oh, na kaminda palabranan ku bo no ta bon, bo no ta sirbi a kibra bo self esteem, kibra bo sentido di balor propio. Ah, bo sinti bo hende nada, bo sinti bo miserabel, bo sinti bo bashí, bo ta sinti bo no ta konta, bo no di kontento ta hende ku bo ta. Ta piensa ku bo awe meinta. Hende ku ta sinti nan den depreshon, den soledat, hende inkonforme, hende ku un bashí awe. E klei, e obra frakasá den su man. Pero asina bo ta sirbi e Dios aki. E di mi te traha un otro popchi ku e mes un klei. Manera ta parse bon den bista dje alfarero. E di, Akaso, e ora e palabra Señor bisa el bisa mi, akaso mi no por hasi ku bo o hasi Israel manera e alfarero a hasi? Akaso mi no por bolbe forma bo un bia mas? Oh, awe mi tin un hende ke klei a frakasá, ke mi la kohe klei la machik'é bèk. Tin hende ke awe mi bo wòrdu machiká. Bo tabata un pòpchi pero di klei, ainda e klei no a bira duru, e klei tabata frágil. Bo tabata formando algu pero e klei a wòrdu machiká den moenan frágil kisas. Foi den bo infansia bo a wòrdu primí, bo a wòrdu deformá. Tin un hende awe mi ainda foi, bo a pasa kos den e bida aki ku a deformá bo. Kosnan ku a kibra bo, plecha e klei. Pero abo Señor ke bisa bo, Akaso mi no por kohe for dje mes un klei aki deformá, e klei heridá aki, e klei primí aki, i forma bo un biaha mas? Duna mi un chèns pa terminá mi obra. Pasobra mi no terminá e obra, e primí ta meta parti di dje. Tin bia pa mi a traha un kos, mi a permití bo wòrdu primí pa mi traha un pòpchi ainda mas maravioso. Mi no a bisa bo ora Dios bolbe hasi algu. Ora Dios, e di Dios, e di dos, e ta kos ta temanan profundo, bo no ta nan tur ora. Tin bia ta inspirashon Dios a duna mi, bo sa, pa papia e palabranan aki. Otro predikadornan kopia nan, plama nan e foto, I don't mind. It's okay. Mi sa ku tin masha, by the way, mi ta gradesí diferente pastornan ku ora ta papia mi sa, mi ruman, mi ta alaba Dios pa bo. Un pastor di un iglesia grandi ku mi ta yama Dios danki. I di mi ta bisa bo den bo kara, permití mi usa bo palabra, bo mensahenan den mi mensahenan. Mi di, pastor keda blessed. Un pastor di iglesia ke mas grandi di Kòrsou di ku kada bes mi ta ruman Dios ta usa bo pa ministrá na ami. Dios usa mi i permití mi usa bo mensahe. Mi di, Pastor, use them. E palabra no ta di mi, e palabra di Señor. E inspirashon ta di Dios. Si bo ke us'é tambe, use it. Stay blessed. Danki mi ruman. Un saludo pa bo pastor. Dios bendishoná bo, mi amigo. Dios bendishoná bo. Oh, e ki bisa bo kasi mi mi bo bolbe hasié bèk di nobo ku mi bo forma bo un bia mas. Awe ki forma bo un bia mas. Awe ki bisa bo, mi ke kue bo pida pidanan i forma bo un biaha mas. Mi ke forma bo un biaha mas. Pidi gaya kantika aki, mi ke forma bo un biaha mas. E alfarero ke bisa bo, wak mi pon mi ke forma bo un biaha mas. A ber ku nos pon. Danki Señor. Shawe meinta. Bo ke bisa Señor, ta mi ta klei primi ei. Oh, mi ta bendiciona bo awe meinta, Señor. Bo ta meimei di nos. Awe mi ke invita bo riba su palabra awor. E ke ku bo pida pida nan informa bo un biaha mas. E ke bisa laga mi termina e obra. Mi a kuminsá algu den bo i esnan ku a bin siman santu. Dios a kuminsá un obra den bo. Lag'é terminá e obra, lag'é forma e vaso di klei maravioso aki. Bin awe meinta, mi ta papia ku bo di kon Dios a bai terminá e obra. E tema dje awe meinta ta esun ku lag'é terminá loke el a kuminsá den bo bida. Así ta e tema dje awe meinta, parti dos di dje. Lag'é terminá loke el a kuminsá. Den e nòmber di Hesus, we worship and adore thee. Awe invitashon ta. Simplemente bin na kas dje alfarero. Mi ta hasi yamada hendenan ku a tende invitashon vários bia, pero nunka promé bo a bin. Awe mi ke invitá bo, bin pa e forma bo un biaha mas. Abo ku bida a deformá bo. Abo ku gòlpinan di bida a machiká bo. Dikon bo ta keda den sirkunstansha ku bo ta ei? Sirkunstansha ku bo ta. Abo kisas ku hende afektá bo. Abo ku abuso afektá bo. Abo ku tira kochi yama e hende a kome na bo. Abo ku bo matrimonio, bo relashon di pareha òf un yu di bo a wòrdu hòrtá fo'i bo na i awe si ku bisa bo, Na mi un chèns pa forma bo un biaha mas, forma bo yu un biaha mas. Es mas, bin awe pa un otro hende. Un mama a bin pa su yu. Un yu poseí pa demonio, un yu ku a wòrdu hòrtá, un yu ku a wòrdu deformá. Anto e mama aki, pa el a bai ku fe serka Hesus, i Señor a forma su yu bèk di nobo. Awe tin un hende den sirkunstansia di bin, bin p'e yu, bin p'e pareha, bin p'e ruman awe mainta, i pone dilanti, bin na kas di alfarero, pone su nòmber den kas di orashon. I den e nòmber di Hesus, kosnan maravioso lo pasa awe mainta un bia mas. Mi ta laba bo, Señor, mi ta bendishoná bo nòmber, Señor. Si plan bo bo ta awe awe mainta mei di nos un bia mas, a yega ora ku nos kuminsá rospondé na Dios su invitashon. I den bo binti yama bo basta tempu. Dikon bo ta kore? Dikon bo ta kore for bo bendishon? Beke purba koe un para, mi ta preshoná bo, bo sa. Beke purba koe un para ta bati su kurpa den bo kas. Bula bai bin, e no por haña salida, ta bula bai bin, dam, dal su kurpa den muraya, dal kurpa den muraya. Bo ke bisa e para, para ketu, laga mi tuma bo den mi man pa mi saka bo den mi libertat afó. I e para ta pensa, bo ta preshoná mi, bo ke mata, ke bo ke, e no ta komprondé bo. Awe ruman mi ke preshoná bo. Mi ke bisa bo, mi ke hiba bo den libertat. Mi ke hiba bo den libertat dje yunan di Dios. Mi ke bo den e bida di goso ku ami eksperenshá. Mi ke pa bo smak loke mi a smak. Mi ke pa bo smak i sa kon bon Dios ta. Awe meinta tur hende machiká, tur hende ku por a sinti bo a frakasá òf bo hende si bo frakasá, bo soñonan a frakasá, bo idealnan, bo plannan aparentemente, pero e traductor kila ki bisa bo mi ta forma bo un biaha mas. Oh Dios bendishoná bo. Dios warda bo. Oh Dios awe meinta e bo presencia lugar aki awe meinta. I invite you today. Ami ta invita bo. Bin laga Dios bolbe haci'e. Den e nomber di Jesus. E sala di maravia, e sala di formacion y transformacion. Radio Delta awe meinta, Kaya Cornel numero 30 ta bo direccion. P'esan ku awe meinta di ningun manera no por yega na e kas di alfarero, pero ku bo ke pa bo sirkunstansha, pa Dios bisa, Señor, forma mi, terminá bo obra den mi. Tambe ta e klei ku a frakasá den bo man. Tambe ta e klei ku kos tabata bon, pero sirkunstanshanan a bòltu. Tira kochinan a devorá mi kas, mi finansa, mi yu, mi relashon, pero Señor, mi no por yega awe meinta, pero mi ke pa mi kondishon wòrdu presentá. Abo mi ta bo yama wei meinta dos number no duda pa yama tres bia ocho sero un binti n'e momento aki pa bo nomber ta den bo sosio riba hacié tres bia ocho sero un binti y ocho seis nuebe binti un sinkuenta tres bia ocho sero un binti y ocho seis nuebe binti un sinkuenta yama e numbernan ei. Miéntras, pa algun kisas ke number lo zona okupá i no por drenta, lo mi buska un blachi pa mi skibi bo nòmber. Pero mi ta un orashon bo ta prepará pa bo tei presente awe meinta. Segun Dios ta bendishoná su yunan. Bless the Lord of my soul. Oh Lord, I want to bless you. You are here. Bo tei meimei di nos, Señor. Bo tei pa forma. Bo tei pa drenta, laba, limpi, forma, Señor. Obviamente, ken ku drenta lo wòrdu formá un bia mas pa e palabra. Ora Señor a forma, el a papia. E di, Sea lus, i lus a bin. Awe un bia mas e ke papia den bo bida. Ma e ke tuma bo sirkunstansha den su man, ese diferensha awe. No sufri mas. Stòp di yora, stòp di lamentá i lanta. Laga mi bisa palabra, stòp di lamentá. Hopi ta lamentá, no ta yora. Stòp di lamentá i lanta awe mainta bo bin n'e kas di alfarero. I aki lo bo mira ki Dios ta por hasi ora e haña bo den su man un bia mas pa forma bo. O Dios, bendiciona bo palabra awe mainta. And I worship and adore thee, Lord. A holy day. Danki, Señor. You are here. You are here. You are here in this place. And I worship and adore your holy name. Hallelujah. Bless the Lord of my soul. Bless the Lord of my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless his holy, holy name. I will bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Oh, that is within me. Bless his holy name. Oh, hallelujah. I will bless the Lord. Bless the Lord. Oh, bless the Lord. Bendishoná Señor. Be bendishoná Señor. Awe mainta. Oh, Señor. Oh. And oh, tur loke mi ta alabá bo awe mainta, Señor. Oh, I bless your name. Danki pa kos maravioso ku awe mainta, Señor. Oh, kon ami por bendishoná nòmber di Señor. Holy name. Sing one more time. I will bless the Lord. Bless the Lord. Come and bless the Lord with me. Hallelujah. Oh, Dios, e goso ku mi tin den sirbi Señor, man. Oh, mi tin gana di kontagiá i bo tambe por tin. Pasobra e fruta di presensia di Dios den nos. Oh, ora bo na kas di alfarero e forma bo un bia mas. Oh, e di dos, bo ta glorioso, ruman, mi ke pa bo. Oh, come on, yes. Stand Yes, sir. great. Oh, hallelujah. I want to thank you, He woke Jesus. me up this morning. Yes, he did. Oh, yes, you wake me up this or you woke me up this morning. Hallelujah. Hallelujah. Oh, he gave me Thank you, favor, Jesus. favor. He has done great things. Oh Lord, thank you for your mercy. Thank you for your grace. Thank you for your patience. Thank you for forgiveness. Thank you for healing. Thank you for deliverance, Lord. I want to bless your name. Oh Lord, for taking us out of darkness into the marvelous light of victory. I want to bless your name. And all, oh, hallelujah, that is within me. Blesses. Oh, this is Benjamin Dubé singing. I will bless the Lord. Oh, so great to bless the Lord. There's not this joy, you can have it. Forget about your neighbor. Of my soul. Forget about anybody. Bless him. And all He's worthy. that. Oh Lord, I want to bless you. Oh Lord, I want to bless you. Oh Lord, I want to bless you. The holy name. You know, lately you got even more emotional about the gospel. When you see what the Lord has done, when you see who God is, what He's doing right now, Lord, my soul praise thee. My soul bless thee, O God. God be blessed now and forevermore. Bless his holy. One more time, one more time, one more time. Let's continue blessing his name. Segun bo ta prepará pa awe meinta, ruman bin ka e alfarero ta kla. Mi ta mira pará ku su mannan kla pa bisa bo, Bin pa mi forma bo. Oh, mi ta maginá mi e pará den e sala awe meinta bisa, Laga mi forma bo un biaha mas. Tur ruman dikon? Ki lo stroba bo awe meinta? All that is within me bless his holy. Pero awe meinta tin hende kisas bo no ta logra drenta e dos tumanan ku mi tin awe meinta. E number nan tres bia ocho sero un binti awe meinta. Ocho seis nuebe binti un sinkuenta awe meinta no laga bo sa bo forbei. Pero den studio awe meinta mi ta bay habri e liñanan brevemente pa algun ku bisa Señor forma mi un biaha mas mi tin poko difikultat ku e number tres bia ocho sero dos sero sero nos spera ki rato por dreche pero awe meinta mi bay yama mi na tres bia ocho sero un sinkuenta bisa Señor awe meinta Señor ta mi. Forma mi un bia mas, Señor. Termina bo obra, Señor, den mi cas. Termina bo obra den mi alma, oh Dios, cu ta herida. Termina bo obra den mi circunstancia, oh Dios. Termina bo obra den mi curason, oh Dios. Termina bo obra den mi yuna, mi mente. Forma mi un bia mas, Señor. Oh, yama mi awe na tres bia ocho, sero un cincuenta y cinco. Ruman bon dia felis meinta. Hallo. Hallo, esaki. Ruman bon dia felis meinta. Hallo bon dia. Hallo bon dia. Bon dia, mi tambe ta pidi pa mi tambe yo Dios. Oh yes Lord. Bon dia. Si, bon dia. Mi tambe ta pidi pa Dios sana. Oh, kon bo nomber ruman? Ilen. Oh Dios, awe meinta, Señor, basi cosnan grandi. Hacié pa Ilen tambe, awe meinta. Ken dice, Señor, awe meinta, Señor, tami. Termina bo obra den mi, awe meinta, Señor, forma mi un biaha mas. Mi tambe den bo man, mi a wordo di cracks, mi a wordo primi. Oh, mi soñonan a fracasa, mi salud, oh Dios, ta den problema. Mi cas, mi finansa, oh Dios, mi relacion cu bo, Dios. Pero forma mi un biaha mas, Señor. Awe termina bo obra den mi, oh Dios, na manera cu bo ke. Ken ta bo nomber, awe mi? Dici yama mi live, bisa mi awe mente, ruman Tami. Tami tres bia ocho, sero dos, sero sero tambe ta traha, aparentemente, milagrosamente lo cuminsa traha awe mente. Dici yama mi tres bia ocho, sero dos, sero sero of tres bia ocho, sero un, cincuenta y cinco. Esnan ku no ta logra drenta bisa Señor tambe. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia ruman Dios Bon dia mi ruman. bendiciona bo. Oh yes Ami yama Lord. Dios danki. Mi ta keda yama Dios Oh danki yes Lord. bo keda confia den dje y spera riba dje ku locual ka lo cuminsa E ta e termine. ta termine Dios pa medio di bendiciona Dio bo. Cristo Jesus. Mi sa ku awemente ruman ke no por yega. Pero tur ku por yega awemente. Bin na kachi alfarero. Ma tin un ku simplemente bo nun sirkunstansha, pasobra e Palabra di Dios ta e di bai na kachi alfarero i einan lo mi papia na bo. I mi a kibi sabi di e Señor ta papia hopi direkto na mi. E ta papia hopi direkto na mi pa mi papia direktamente na bo den e nòmber di Hesus. Awe mainta mi sa ki plan bo tabata tin, pero awe mi ke forma bo un bia mas. Mi ke ferma bo ser un bia mas. Oh, tira kochi a devorá, enemigu a hòrta, mata i destruí hopi kos di bo. Pero mi ta bo bida abundante. Mi ta bo un bida yen di goso, yen di pas, yen di viktoria. Ken bo ta awe mente? Number tres bia ocho, sero dos sero sero. Rapidamente yama mi awe mens. Mi ta pasa pa e sala un djis, sperando ku ya bo ta na kaminda awe mente, ruman. Oh, I want, I want to bless the Lord. Tres bia ocho. Ruman, bon dia, felis meinta. Felizmente Luis. Permítame den oracion por favor. Kon ta bo nomber ruman? Alo, kon ta bo nomber mi ruman stima? Alo, bon dia. Kon ta bo nomber? Mi no tende bo. Lucy? Mi no ta tende ruman, masha masha leu mes. Dulce, o Señor, meinta. Señor, dulce ke bisa bo form'é un bia mas. Señor, lo mi pon'é den e kas dje alfarero e mainta. Pas'é no por yega, o Dios, su konfiansa den bo, pero esnan ku por yega awe mainta, palabra di Dios ta bai n'e kas dje alfarero. This is the potter's house. Si ta kas di e trahadó di klei, e kas di e formadó, e kas di e transformadó. Come, come, God's word will be powerful today, as it has always been. Pero pa recrea bo awe. Ken mas? Mi ta be numbernan na tres bia ocho sero dos sero sero nan ku no por yega. Pero aki bisa Señor ta mi Señor. Forma mi bia mas. Oh, Señor, terminá bo obra den mi. Awe mente tema ta laga E, E ta e Dios poderoso ei, terminá e obra ku El a kuminsá den bo. Oh Dios, awe meinta, mi ta bendishoná bo nomber. Yama mi rápidamente, òf e dos numbernan, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Pero pa esnan ku no por logra drenta, porque bai live, ruman, pasobra mi no tin te di pasobra mi nomber mester ta den. Segun e ta forma, mi nomber mester ta, mi mester ta den, mi nomber mester den e kas di alfarero e mainta. P'e forma mi bia mas, p'e kura mi bia mas, p'e toka mi bia mas, p'e saka mi for dje pos aki, p'e restorá mi famia, mi soñonan, mi bida, mi relashon ku Dios. Obviamente yama mi tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku rapidamente obviamente prome mi kisi reparti ke obviamente bai live bisa Señor ta mi Lord bless the Lord it's me Lord it's me it's me oh Lord Ruman bon dia felismente. Bon dia Bon dia mi ruman pastor. Bon dia mi Un ruman. felis djadumingu. Dios Mi tambe ke Ta ku Kristu. O si, Señor. Awe ke formaba un bia mas. Konta bo nomber, mi ruman? Ada, mi yunan tambe. O Señor, awe meinta forma un bia mas. Dios bendiciona bo, ruman. Si bo por awe meinta ainda, sali bo bin. Pa Dios i papia na bo den un forma hopi particular awe meinta. Dios ta haciendo maravilla. Duna un alabansa awe meinta. Bendiciona bo nomber. Ruman, bon dia. Feliz meinta. Daisy. O Señor, awe meinta bo conoce Daisy, Señor. Daisy ta mi ke bisa bo Señor forma mi bia mas Señor obviamente I will bless the Lord of my soul mi ta alaba bo Señor mi ta bendiciona bo Señor p'e cosa maravilloso ku bo ta haciendo e unico cos lo stroba bo di mira e maraviya di Dios ta falta di fe ma si bo kere Dios lo bo mira e obranan di Dios. Si bo kere Dios lo mira e maravianan di Dios den bo bida. Herman bon dia. Bon dia. Bon dia mi herman. Bon dia. Ke ta forma mi. Oh, kono bo nomber obviamente mi herman? Maura. Oh, obviamente Maura. Señor ke duna bo tur loke ora kita fo'i bo. Bin awe nos lo resa obviamente poderosísimo. P'e Dios ku ta forma. E Dios ku duna bèk, duna bo bèk tur loke bo a kita fo'i bo. Na e momento aki mi ke pa bo sabe, mi lo tin bo den e sala aki ku bo pas lo bini bèk. Nos a tin un orashon poderosísimo awe mainta. Nos a pidi Dios pa forma bo un biaha mas. I will bless the Lord. Lo mi bendishoná Señor. Su presensia ta kinan. Mi ta tuma e último tres nòmbernan awe mainta pa mi pasa pa e sala awe mainta, e sala di poder, e sala di maravia. Awe ta informá bo un biaha mas. Awe ta bai ki des for loke ora kita fo'i bo awe mainta den e nòmber di Hesus. Ta alabá bo Señor. I bless your name, Lord. Ruman bon dia, felis mainta. Oh, felis mainta. Awor mi a yama pero e telefon a Sí. sera. So mi ta yama for di Hulanda. Ah, konta e nomber mi ruman awe mainta. Maura. Ah, mi a tende bo. Si Maura, Dios bendiciona bo awe mainta. Ke Dios ku ta forma tur kaminda, e Dios omnipresente awe mainta, toka bo i forma bo. Na distansha nos lo pone bo nomber den kada di orashon awe mainta, konfiando Dios maravianan grandi den bo bida. El hasi kosnan grandi. Awe mainta, He has done great things. And believe me, by God's grace, He's gonna do great things again today in this place. Are you ready? Are you ready? Are you ready to receive great blessings in the house today, in the Potter's house today? Oh, hallelujah. Felis mainta, mi ruman. Dios bendiciona bo tambe mi ruman. Amen. Nos ta hermano di Blok 8 di Nanki. Oh, yes. Blok 8A, Juli Yes. Genaro Valentina, eh, Danilo Merced, Nona Lesina, Erio Agustina, Vitario, Blok, um, bon futuro completo. Forma nos un bia mas, Señor. Oh, Nomber di Jesus oh, mi Nazaret. den nomber di Jesus. Tambe oracion ke palabra poderoso di Dios, sabe ku boso lo skucha ki ratu. Forma boso un biaha mas. Amen. Den nomber di Jesus, awe mainta, mi ke bisa bo, e klei aparentemente frakasá den man di e trahadó di klei. Hende lo bisa si tampoko frakasado nan ta. Pero ora Dios tuma bo un biaha mas den su man, oh Dios, awe mainta, abo ku ta forma hende di nobo, Dios, ata kurasonnan dispuesto. Ata kleinan dispues bisa bo, Señor, forma mi biaha mas. Pasobra taba forma mi prome bia den barika di mi mama. Pero, Señor, debido na sirkunstanshanan frakaso a bin. Pero e meinta, Señor, forma mi biaha mas, Señor. Forma nan biaha mas, o Dios. Mi ta tuma e ultimo dos nomber, dos yamada awe meinta pa mi pasa p'e sala. Pa nos kuminsá eksaktamente dies. Ruman, bo tin di skucha i bin. Bo tin di skucha. So si bo warda tur mi kaba pa bo sali, lo bo pèrdè alabansa. Lo bo pèrdè alabansa. Señor a bisa, Drenta mi plenchinan ku alabansa. Alabansa ta bai dilanti di e obranan di Dios. Ta ora e pueblo kuminsá kanta alabansa, Señor a prepara atake di prepará atake di sorpresa kontra e pueblonan enemigu, kontra ehérsitonan. E pueblo di Dios ta triunfá. P'esei bo tin di drenta e plenchi ku alabansa. God bless you. Bless the Lord. Bless the Lord of my soul. Of my soul. And all. I tur loke tin den mi, Señor. That is within me. Bless his soul. Dios bendiciona bo bemente. Tuma un number mas, un nomber mas, tres bia ocho, bisa Señor, ta mi, oh Dios, bendiciona mi un bia mas. Forma mi un bia mas, Señor. Bless the Lord of my soul. Ken bo ta mainta? Tres bia ocho sero dos sero sero, pero yama tambe 869 2150. Oh Lord, we bless your name. Señor, mi ta bendiciona bo, amen, pa e cosa maravilloso cu bo ta haci, Señor. Tur honor y gloria sea na bo, Señor. Move. That is within me, bless his soul. Holy name. Why? He has done great things for me. Come on. He Ruman, bon dia, feliz mainta. Señor ta mi, mi Señor bendiciona mi anto forma mi awe. Conta bo nomber, ruman. Conta bo nomber, mi ruman stima. Hello, djis bo nomber awe mainta, ruman. Brigitte. Oh, Señor, Brigitte, que bisa, Brigitte. oh, Señor. Formé un biama, Señor. Brigitte. Toqué un biama, Señor. Oh, Señor. Oh, ruman, awe mainta, si bo por bin. Te invita hopi di boso, si boso por, na final di servicio, nos tur reza particularmente cu boso. Y nos mira asina tanto bida transforma. Awe invita bo na be join e caravana aki. E movimento aki di e momento. E movimento di candela aki no por destrui. Spiritu Santo moviendo en forma particular den e ministerio aki, haciendo cosnan sumamente grandi. Bin awe mente experiencia. Mi ta tuma e ultimo nomber awe meinta. Mi ta sinti un hende mas. E ultimo awe meinta. Ruman bon dia, feliz meinta. Feliz mainta, dokter. Un bendicion pa dokter. Dios bendiciona mi Pa ruman. Dios por forma mi, forma mi awe mainta. Yes, Lord. Kon ta bo nomber, mi ruman? Magali. Oh, Señor, obviamente, Magali bisa bo Señor tambe. Oh Dios, si bo por. Mi ta bendiciona bo nomber. Pe cos grandi debe haci obviamente. O awe nos lo reza den forma particular, nos lo ba den e sala aki. Y Señor lo touch y forma bo un biaha mas. Den e nomber di Jesus. Hallelujah. holy name. P'e kosnan grandi ku ta bai hasi mi ta alabá bo, Señor. Nos ta kla pa pasa p'e sala bo meinta. Dios bendishoná bo. Ainda sali bo bin, bo tin tempu ainda. Oh Señor, you gotta move from this place. We want to give him the praise. Bless the Lord, yes. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless his holy, holy name. I will bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, oh my soul. That is within me. Bless his holy name. Oh, hallelujah. I will bless the Lord. Oh, my soul. And everything that is within me. Yes, yes, that is within me. Twenty bless his holy, holy name. Dios bendishoná bo mente, ruman. Invitashon kordial di bo servidor mente bin. Laga Señor hasi un bia mas den bo bida bendishoná Dios. I ta alabá bo, Señor, pa bo presensia mente. Laat bisa Señor, sí, Señor. My soul says yes. Forma mi bia mas, Señor. My soul say yes. Bisa sí, hermano. My soul says yes. Says yes. Señor, sí. Say yes. Bisa sí, hermano, ruman. Dios bendishoná. My soul Mi ke saludá bo. Nos ke rek e mannan di formashon awe mainta. Segun Dios a forma. Come on, you know it. Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes, my soul. Sígame dos sumar awe mainta. Bisa Señor, forma mi bia mas. Bisa sí, Señor, t'ami. Awe mainta number 869 21 50. where you 869 21 50. I e number 3 bia 8 0120. I will answer, oh my Lord. Please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light, be my way, be my will. Oh my Lord, ah, please lay up. Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes. Say it. Say yes. My soul says. Everybody. Everybody. My soul say yes. My soul says. Say yes. Say yes. Say yes. My soul say yes. Say yes. Say yes. Say yes. Say yes. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, kuma, kuma, kuma. Moyo wangu, kuma. Everybody lift your hands up. My soul. Everybody, help me, help me, help me, help me.